Терахь дешнаш. Терахь — число, дош — слово. Терахь дош ду, терахь дешнаш ду хӀуманийн масал я рогӀал гойтучу къамелан декъех терахь дош олу. Терахь дешнаш хуьлу масалийн, рогӀалийн. Масалийн терахь дешнаша хӀуманийн масал гойту. Цара маса бохучу хаттарна жоп ло: цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, исс, 10. РогӀалийн терахь дешнаша хӀуманийн рогӀал гойту. Цара масалгӀа бохучу хаттарна жоп ло: хьалхара, шолгӀа, кхоалгӀа, иштта кхин. Цхьаъ — один, хьалхара — первый. Шиъ — шолгӀа, кхоъ — кхоалгӀа, диъ — доьалгӀа, пхиъ — пхоьалгӀа, ялх — йолхалгӀа, ворхӀ — ворхӀалгӀа, бархӀ — борхӀалгӀа, исс — уьссалгӀа, 10 — уьтталгӀа, 11 — 11-алгӀа, 10, 20, 21, 30, 31, 39, 40, 40 — 40, 50, 50 — 50, 60, 60 — 60. Три раза по 20. 70, 80, 90, 91, 99. 100, 101 — 101, 199. 200, 200, 900, 999. 1000 — тысяча, 1001, 2000 — 2000, 10000 — 10 тысяч, 100000, 100000 — 100 тысяч, 1000000, 1000000 — миллион.